Nyob zoo cov phooj ywg, hmo no kuv Txoov Yaj xav muaj peb lus tawm rau hauv YouTube hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Hnub no Txoov Yaj hais tawm peb lus no mas vim no peb Hmoob twb li muaj txoj kev koom siab zoo tiag tiag, qhov kev vam meej twb zoo tiag tiag, tiam sis tshuav ib qho no, luag lwm tej lwm tus luag tsis hais peb, peb Hmoob poob qab tom qab, ces peb mam ncig zuj zus mus, kuv tsis hais pes txuas peb Hmoob, tab sis peb Hmoob yuav koom siab thiab. Hais no, peb yuav tsum caum li tej nyim mab tej suav puab ua li cas, puab lub neej li nplua nuj, peb cas peb twb qhov ntawm peb tseem ceeb tshaj plaws. Hnub no kuv hais txog qhov kws peb chim ua YouTube, ces kuv hais no, kuv Txoov Yaj kuv xav muaj peb lus hais tawm mas qhov tseem ceeb mas yog no, peb cov nyim qhev chim ua YouTube ne, thiab nyob mas na, peb yuav tsum, qhov kev tseem ceeb mas peb, koj pab kuv, kuv pab koj, lu lus peb Hmoob hais mas tiag tiag, tsis txhob dag kuv, dag kuv, koj dag kuv, kuv dag koj, koj puas yog Hmoob? Tseem ceeb thib ib na. Qhov no, tawb mas tawb tag kuv hais na, zoo tshaj plaws yam tseem hais, xav muab qhov hais no, peb Hmoob ua YouTube thiab tsis hais lawm leej twg, peb cov chim ua YouTube tsis hais. Kuv xav hais tias peb cov phooj ywg, koj los Hmoob, kuv los Hmoob, sawv daws yog Hmoob, ib tug Hmoob, peb hais lus ib yam, tsis hais txawv. Koj txawm yog Hmoob dub thiab Hmoob sib, tsis quav ntsej, tiam sis koj yog ib tug Hmoob, hais lus peb neeg tau. Peb pom seeb sib pab tiag, yuav tsum pab tiag tiag. Ua YouTube, peb nyiam chim ua YouTube yog kuv tseem hais. Koj nyiam hais tias li ke rau koj tij laug, koj mam nov qab pab li ke kuv tshooj YouTube lawm. Ok, Txoov Yaj mas tsis dag leej twg. Leej twg ua rau Txoov Yaj lawm ces Txoov Yaj xav xeem hais tias muaj nplooj siab dawb paug ntawm kuv siab, kuv paub tias txiv neej mas nyob ntawm no ne. Muab tawm plaws rau nej huv si, li ke rau nej mas kuv niam kiag huv liab liab ne. Niam kiag lub tswb tom no mas tsis yog lub tswb, muaj peb lub tswb. Lub thib ib nyob hauv qab, thib ob nyob hauv nruab nrab, thib peb niam kiag lub saum luag kws muaj ob sab, muaj ob sab thawj thib. Mam li yog hais tias koj yuav pab kuv tiag tiag, tsawg qhov no koj saib kuv tshooj YouTube tsawg tsawg, fais muaj plaub thiab peb thiab plaub no. Tsis hais tias yog kuv tsis paub tias nej lus tom tej nej hais cas, tiam sis kuv hais tias peb Hmoob tsis ntawm peb no peb tias kuv nyob Nyab Laj teb na, kuv hais lus Nyab Laj xwb. Hais lus Hmoob mas kuv tsuas paub hais thiab hais Nyab Laj plaub thiab peb nas this mas, tej yog mej hais mas yog peb thiab plaub teeb, peb thiab plaub teeb mas kuv paub tab sis mas thaum cov kws peb thiab plaub teeb rau hauv kuv tsis txawj ne, ces nej thooj kam no, mej siab ntev rau kuv thiab. Yog nej li ke rau kuv, li ke tag nrho no thiab nej nyiam kuv mas nej caum kuv na, tsis nyiam mas txhob caum a. Kuv niam rau nej mas kuv Txoov Yaj kuv tsa tes xav xeem, tsis thim ib zaug rov qab tiam sis mas muaj txhua leej txhua tus. Tij laug pab koj, koj pab kuv, kuv pab nws tiag tab sis Ua li cas es kuv tshooj YouTube cas es pheej nyob huv qab xwb es tsis ncig li? Yog cas nej tso dag kuv, kuv pab nej tag nej tsis pab kuv ne? YouTube tshiab ces yuav tsum ib leeg pab ib leeg mas koom siab mas koom tiag tiag, ho yog dag xwb ces txhob dag zoo dua. Dag mas koj tsis yog Hmoob os, koj yog, kuv hais tiag tiag, kuv tsis xav hais tab mas koj yog tus aub ne, tus aub mas tseem hais tus dev ne. Li, bye bye. Kuv tias ua yaj mo no ces tawm ntsib nej li no xwb, tiam sis peb cov ua YouTube tshiab ces ib leeg sib koom ib leeg, ib leeg sib pab ib leeg na. Ua tsaug ntau, yam.